mitte lukku sirgelt, aga niimoodi sirgma poole, et mitte niimoodi ilusti. Ja siis niimoodi ilusti tulebki maandata. Põhimõttelised asjad on see, et upse peale kokku paimutus. Banaan, jah, koputatakse kõik käed lahti, lasta jalad hoiad ikka koos su taga. Ja pärast siis enne maandumist kuplejal, noh, ütleks sulle ka, et kõik jalad üles, et maandumis, siis on see jalad üles. Esimest kohti kiilin, ma olen sinust kõrle naeratunut. Mis su nimi on ja? Mari. Mari ja täpsemalt? Soon. Mari Soon. Miks sa seda teed? Tegelikult ma 2 aastat tagasi juba mõtlesin, et võiks teha, aga ei saanud kõige kontakti selle firmaga. Ei saanud ilme joppanud või lennuke joppanud või mis iganes. Ja siis nüüd elistasid ja nüüd ma tulingi. Selge pilt. Noh, kuidas tunne on? Oota, pahale tava. Noh? Täitsa läbi. On vä? Jah, ma istun korraks. Istu muidugi, kui on natuke raske olla, siis istu. Väga hästi tuli välja sul ju lendamine. Jala tulnud siin kokku panna üleval korraks. Väga tubli, kuidas sa sellest aru said? Mingi hetk tuli meelde. Väga hea. Jah? Sest see maandhüppamise, väljahüppamise hetk oli nii siuke... Kadri laks, siis unusin korraks kõik ära. Aha, jah. Oli natukene oli, jah. Okei, polnud midagi hullu. Korraks kiljatasin, jah. Seda mina küll ei kuulnud. Mina ka mitte. Aga ei. Aga te olite nii aeglased. Sa oled, jah. Mul ei olnud midagi. Palju sa kaalud? Sa vist ei kaalud üldse midagi, või? Esimese hüppe puhul. Jah, ei, aga ustu. Palju sa kaalud? Mingi 52-3. Valetad 33.